Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay, so I'm going to break down how to draw an arm. はい、今日は腕の描き方についてちょっと細かくご説明します。Okay, so in terms of like drawing an arm, okay, before I even get into that, this is my overall general suggestion. Whenever you draw, just draw lightly and try to keep your movements a little bit smooth. For example, okay, if I show you on the screen here, right? ちょっとこちらの画面お願いします。まずその腕っていうものに行く前にですね、この描き方っていうことを全般的にお話ししたいと思います。軽く描くっていうことですね。それから腕をスムーズに動かしましょうということを最初に申し上げたいと思います。So keep in mind, like that we're drawing, that we're not writing. Like when we write, our marks tend to be like very defined and very hard, right? はい。まあ動詞で言うwrite 書くっていう感じですね。文字を書くっていう感じになるとこういうふうにちょっと力も入ってはっきりとした筆の跡を残そうという意識が働くと思います。So instead of doing like a hard line like this, okay, like this one, I'm gonna sweep gently and then sweep gently like that. はい、でドローイングをするときに使う線は今2回目に引いたような線ですね。まっすぐグキッっていう感じではなくってちょっと曲がるような流れのあるようなそんな感じの引き方をしています。Okay. I'm hoping you guys can see a difference between like 1 and 2 here. Like 1, of course, your eyes might go from like one point, to the angle and then down to the other point, but it's kind of hard, isn't it? Right? はい。で、1番と2番画面越しなのですが、違い分かるといいなと思っております。1番の方のラインっていうのは、点が動いていくような、かっちりとした目の誘導があると思います。Okay. But the second one is lighter, and your eyes are still moving, but it's a gentle, almost kind of organic flow. はい、で2番の方はとっても薄い線なんですけれども、それでもやっぱり目は同じ1番みたいと同じく追って流れていくと思うんですね。ただその動き方っていうのがかっちりしているんではなくって、もう少し有機的な流れるような軌跡を追っているんではないかなと思います。So sometimes if you're sitting down to draw and then you're drawing it and then for some reason it looks very hard or very stiff. It might be because you're making your lines very hard and very stiff. はい。でドローイングを描いた時になんかちょっと硬くなってしまったなとか、もっといい柔らかい感じに描きたかったのにどうしてそうならなかったのかなっていうふうに思う時があると思うんですけれども、一つの原因は描いたラインが1番のような硬くて、柔軟性のないようなラインになってしまったっていうことが原因かもしれないですね。Okay. So that being said, I'm going to jump into drawing the arm itself, and I'm going to show you how I lay that down. But like I said before, okay. はい。はい。ではここからは腕の描き方に移っていくんですけども、とにかく今の線のそもそもこのドローイングっていうのが線の集合でできておりますので、線をどうやって引くかっていうのは一つ前提として頭に置いておいていただければと思います。Okay, so I'm going to go ahead and it's going to show you guys like how I go about drawing an arm here. So basically, when I draw the arm, I draw like a very smooth, light, sweeping line here, and then I draw another sweeping line like that. はい、で腕を描く一番最初のラインなんですけれども、柔らかく薄いラインで描いてます。で、1本目上腕ですよね。それから前腕っていう風に2本の線で描いてます。2本って言っても一発ではないんですよね。何回も何回もキー先生の今ライン見ていただいた通り何回も引いてますよね。So I'm doing this really just to make your eyes like flow down here because I don't want to draw like a hard diagram right now. Right? はい。で、まず式を書いてるわけではないので、直線ではないです。直線は避けて、薄い線ではあるんですけれども、流れるように、そして目がそれを追って動くような、そんなスムーズさのあるラインを心がけてます。So now I'm going to add a volume
which is almost like not almost, it is, it's a cylinder, pretty much. で、ここに肉付けをしていくんですけれども、腕は円柱のような形をしてますからね。まずはこの上腕の今、円柱を描いております。Yeah, and I have drawn a cylinder, but to me, I've had my arm gesture line here that is helping to make the eye flow, even though I have a cylinder on top of it, like that. はい。で、今ここにシリンダーを描きました。で、円柱っていうとね、もうこの缶みたいにこうストーンとした形を思い浮かべられると思うんですけれども、その円筒っていうのは肉付けをしていくよっていうことで補助的に描いているものなので、最も大事なのは一番最初に引いたフローのある線2本です。これを大事にしながら円柱を描き加えております。Okay. So, for some of you guys, you might be beginners, but I think everyone can definitely draw, let's say, like a cup, right? Basically, you have like a circle here, and then you bring these two lines down like that, and then you have a base like so, like that. Everyone. 絵を描き始められたばっかりの方もいらっしゃるかと思うんですけれども、皆さんコップっていうのは描けますかね。で、まずは一番最初に円を平たい楕円を描いて、そこから2本辺を下ろして、でまた底辺を閉じるというような形でコップが描けます。I think everyone can draw a basic cup. What makes the cup look three-dimensional, the trick is basically we have what I call oops, sorry, wrong color. Excuse me. Basically, what we have are converging lines. で、今、コップ、これくらいのコップだったらきっとみんな簡単だなって思って書いてくださると思うんですけれども、そのコップが 3D に見えるこの秘訣には、パースというものが存在します。So it's a magic, kind of a magic trick for our eyes. Because basically, if I have a straight line across like that, you just see a straight line. You read this as one thing, right? But up here, I have this line and this line going towards each other. You can't help but to feel that they're going to a point. はい。横線一本引いただけだと、そこに何かがあるなっていう感じがするだけなんですけれども、ハの字に線が引いてあるだけで、奥行きに感じますよね。物が向こうの方に進んでいくような感じもしますし、本当はフラットな平面なんだけれども、脳が騙されてしまうんですね。So that's what kind of helps this cup to look like it's rounded, because actually at this point and this point it's rounded off, and it's not like this one over here, but they're not on the same line pretty much, so they want to go kind of towards each other pretty much. I'm sorry, it's hard to explain, but that's basically what it is. Yeah. で、この丸いコップが丸く見えるっていう秘訣は、このボットム、底辺のところが丸くなってるからなんですよね。この一番下のくるっていうところが形作っているのが、お互いがくっついていくよっていう風に見えているので、なのでこのコップ全体がしっかり丸く見えるという、これがトリックです。So, again, if I do a line around it like that, again, it's creating a sensation that, yeah, this is one point and that's another point, and it's traveling around it, right? We all can get that sensation from that. はい。で、今中ほど2本ぐらい線引いてみましたけども、こんな風に線を足してあげるともっと丸く見えてきますよね。それはこの、線の上にある点がですね、くるって回って向こう側に回り込んでるよっていう風に脳みそが判断するということが働いています。So I can do the same thing here on the cylinders. I mean, I don't need to, but just to remind myself that this is a three-dimensional rounded surface, right? はい。で、この腕に使った円筒にも同じことをしてみますね。特にここに絶対線を引かなきゃいけないってことではないんですけれども、ここに引いてみると、これは裏側まである丸いものだなっていうことがしっかり認識できると思います。I shouldn't say this, but one of my favorite artists, I keep saying John Buscema, he drew a lot of fantasy heroes and fantasy women,
And one of the tricks that he used to create a sensation of roundness in the arm was like, especially on women, he would put a lot of bracelets, like on their arm. So, for example, like this, what I just drew right here, he would turn that like into like a woman's bracelet, like an upper arm bracelet kind of thing. But it gives a sensation of a three-dimensionality. はい、でキー先生の大好きなアーティストにジョン・ブッセンマーっていうアメコミとかよく書かれてるアーティストがいるんですけれども、この女性あるいはヒーローのタイプを描くとても素敵な作品を描く方なんですけれども、一つのトリックは女性のこう上腕にですねブレスレットをつけるっていうことだったそうです。そうするとそこに丸い線が自然に描くことができますから、そうするとこう女性らしいこう丸みのある腕が描けるっていうトリックを使ってたそうです。Okay, I'm not going to get too heavy into anatomy, but I am going to have to flesh this out a little bit more, and I'll keep it pretty simple and easy to understand. Okay, so we have these two cylinders here, and then I'm going to connect it with an elbow here, like so. はい。で、上腕と前腕をこう2つ別々のシリンダーで描きましたね。そしたらその間を肘でつないであげます。Okay. Oh, I guess I should put a hand here also. So I'm going to put a little box here for the hand. はい。で、手の代わりに前腕の先っちょのところにはボックスを描いてます。Okay. And nothing too complicated. I'm just gonna drop these down, these lines here for the fingers. Okay. We're about the details later. But we can tell that it's a hand, obviously, so it's fine. はい。で、指を表す直線を引いてますね。でも、難しいことは何もしてないんですけれども、だいたいこれで腕に見えてきたかなと思います。We'll take care of that in a hand video next time. So. 手について詳しくはまたちょっと、ね、別のビデオを用意しようかなと思います。そこはちょっと細かいのでね。And then here, from like the kind of like the beginning of like the last third or the upper third of the cylinder, I'm going to pull out the shoulder like so. はい。で、このシリンダーが上腕だよっていうふうに申し上げましたけれども、それの3分の1、上3分の1ぐらいのところで肩を描いてあげたいと思います。Okay. And now, I'm going to join these. I'm going to smooth this out to make this look more, well, natural. Not like, because we don't want to look at cylinders. We want to see an arm, pretty much, right? で、このジョイントになっているところをつなげて周りをスムーズにしてあげると腕っぽく見えてくると思います。So you notice, I'm the areas where I know that things are like kind of pulling in, like this is like wedging into the upper part of the arm and then coming down like that. So, and I taper this down like so. So that way, it's not going to be just like a plain old, just like a cylinder. はい。では肘の内側のところですね。この噛み合わせみたいになっているところを少し線を伸ばしてあげたりとか、そんな感じで肉付けをしていくと、ただの円柱が2本あるロボットみたいな手にならなくて済みます。Okay. はい。So this arm is a little bit long, but you know what? Let me do another one, but I'm going to connect this to to let's say like a rice bag, for example, so I can show you like how it is going to lock into the body. Okay. はい。で、今はこれはちょっとね、腕の描き方を説明しながらなので、腕長くなっちゃったななんて言ってますけれども、今度はライスバック君にこの腕をつけてみたいと思います。腕とね、胴体の連結ってどんな感じかなってご覧いただけると思います。Alright. So if I had a rice bag here, it's going to look a little strange, but I want you to imagine like this is somebody's body, pretty much, right? はい。前週お届けしましたライスバック君登場再びでございます。これが胴体だと思ってください。Okay. And so the arm is going to come out from, let's say, this collarbone. It's going to branch out here, and then that's pretty much like where our arm is going to start
from here. はい。で、腕の描く時の考え方なんですけれども、腕がこう別個に単独で存在するわけではなくって、鎖骨ですね。胸の胸骨のところから横にこう2本キュンって出てる鎖骨の先っちょに腕がぶら下がってるというふうに思ってください。Okay. And then I laid in my little gesture for the arm here. Okay. はい。で、腕描きました。少しこうジェスチャーがついてますね。Okay. And I'm going to do the same thing. I'm going to draw a cylinder はい。 around it here like that. で、次に描くのが円柱です。Okay. And then I'm going to draw another cylinder はい。前腕も円柱です。 coming this way. Like that. And we know like the elbow, would be here pretty much, は right? い。曲がってる肘のところはその円柱と円柱の間に描いてあげます。 Okay. I think I'm just going to put just a little volume here for the hand. I don't know. Nothing special. Just cha-chum. はい。 Okay. で、次に描いてるのが手ですね。ボックスを描いてあげて、そこから親指のボリュームを出してあげて、で、先っちょのところは線でちょんちょんちょんって描いてあげると、手らしいものが出来上がります。 And then so the lower part of the arm, I'm gonna or wedge or lock that into the upper part like that. Okay. はい。で、前腕と上腕ですね。そこも、内側もしっかりつながり合ってます。前腕が上腕に食い込むような形になってますね。 And then I'm gonna bring down his shoulder into the upper part of the arm. So I'm gonna wedge it in like that. はい。で、肩もやっぱりですね、この三角筋がこうギュッて、しっかり上腕のところを支えているという形になってます。 What I'm using here is a tool that I like to show my classes, which is the great overlap. はい。で、今ここで一つツールを使っているので紹介したいんですけれども、このツールっていうのは道具っていう意味ですね。道具がいっぱい揃ってるといろんなものが簡単に作業が進むよっていうことでツールをクラスでも教えてるんですけれども、ここで使っているのがオーバーラップです。 So we know that 1 is in front of 2 and 1 and 2 is in front of 3, basically because we have these overlapping lines here. はい、今ここに3つ玉があると想定してください。そうすると、1番は2番の玉より手前、2番は3番より手前っていうのが伝わってきます。で、それはなんでかっていうと、ですね、オーバーラッピングラインってこう T の字になった重なり合いのところがあるからです。So yeah, as you can see in here, like I've brought this to overlap in here. And then from the shoulder, bringing that in, and that's overlapping the upper part of the shoulder. はい。で、この腕のところにもですね、2箇所はっきり見て取れるオーバーラップがあります。それは、こう前腕のこの下側の手ですね、が曲がってるところに、下の手は、前腕は上腕より手前に来てるよとか、あるいはこの肩の筋肉は上から覆いかぶさってるんだよっていうことがオーバーラッピングのポイントによってわかると思います。 Okay. Very quick, I'm gonna put another arm 向こう側の腕も描いておきますね。 over here on this side. And again, all right, this one is a little bit farther away. So I'm gonna make the cylinders, well, at least the upper part is still look like it's going away, but this bottom part is a little bit coming towards us. はい。で、この向こう側の腕のジェスチャーを描くときにですね、この腕がどっちに向かってるかっていうのを書いてあげるのにすごく便利なのが円柱ですね。円柱の向きで向こう側の腕がまずは肘までの部分は向こうに奥に行っている。そして、前腕の部分は手前に来ている。私たちに向かってきているっていうのが示すことができます。 Okay. So looks like I don't know, he's break dancing or something. I don't know. But this the same things apply. I have an overlap here, and then I do have an overlap. で、パーツとパーツの間はですね、オーバーラップをしっかり書いてあげることで、向きだったりとか前後関係が示せます。 Okay. So if I didn't, unfortunately, I put them all on the same layer. But basically, inside, oops, what's going on here? Inside here, I have
Okay, I'll use this color. My rice bag is here, right? And you guys saw how I connected it. Connected these arms to the body. はい、皆さんにはこのライスバッグくんを最初に描いて、そこからどういうふうに腕を増やすかというところをデモで見ていただきました。Okay, so my overall suggestion, one, when you draw lightly. Try to draw with your arm. Make sure that your arms are make sure that you make gentle strokes, right? Not hard lines. We're drawing. We're not writing. はい。で、今日の振り返りですけれども、どうぞ線は優しく軽く引いてあげてください。もうキュッキュッっていう線で引いてしまうと最後まで硬い絵になってしまいます。Okay, so with that, actually, I'm going to pause for today, and I'm going to be back with another tip on another part of the body I'll be drawing. Most likely might be the legs, I think, maybe. はい。では、今日のトピックはここまでにします。はい。ライスバッグくんを元にして今腕が生えましたので、次はどこが入るかなお楽しみにというところでございます。来週もキークリエイティブスタジオご覧ください。はい。今日はここまで。さよなら。See you next week.